Sí, diga. Ah, vale. Graciñas. Pasa que ahora non podo ir por aí. Pero graciñas, mañán paso sin falta, vale? Vale, vémonos mañán logo. Hasta mañán, veña, unha aperta. Chao. Buah. Por fin, xa dunha longa xira xa podo descansar. Que ganiñas tiña de estar así na casa relajado, soliño, sin que nadie me moleste. Buah. Así dá gusto, Dios mío. Uf. Ai. Mi má, que montón de cartas, a verdad é que en todo o verán, claro, non tuve tempo nin para... A ver, que teño aquí? Publicidade, facturas, publicidade... Factura non sabía que debía tantos cartos. Cartas de fans... Este sobre tan bonito. Ahora xa non se leva este sobre. Este é dun fan, ten que ser dunha nena, así deste color. A ver. Cecilia. Mi nombre es Cecilia. Soy una niña de 8 años y te escribo porque quiero decirte que lo paso muy bien viendo las actuaciones del programa. Me encanta veros bailar y cantar. Y siempre que puedo, convenzo a mis padres para que me lleven a ver. Aunque no tengo que insistir mucho, porque a ellos también les gusta cómo lo hacéis. Quería pedirte un favor. Me gustaría que el año que viene os acordaseis más de los niños y niñas, que como yo, os sigan por todas las fiestas. A lo mejor podríais incluir algunas de las canciones que nos gustan a nosotros, de una peli o de dibujos animados. Me gustaría mucho porque me las sé todas y así podría cantarlas con vosotros. Pues nada más, Lito. Espero que me hagas caso y que pronto os pueda ver cantando algo para nosotros. Un montón de besos para todos. Cecilia. Buah. Deixoume tocada fundidos, porque ademais levo tempo pensando nesto, pensando nos nenos, porque ahora xa con tanta xuventude nas festas, tanto botellón que poñen diante do escenario, a verdade é que xa os pobres cativos xa non poden nin estar diante do escenario, xa non podemos atendelos como antes. E agora con esta carta acábamo de confirmar. A verdade, aínda recordo, pero xa non hai tanto tempo, cando empezamos con aquela canción que lle gustaba tanto. Como era?